Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kamjong District Headquarter li khare sāda Manipur State Rural Livelihoods Mission wui office shomihaira. Yonchakwui State Level Workshop cum Exhibition ICAR Complex Lamphelpat li aya haophokhaira. Zingkum 12 eina 14wui alungli khalei naoshinaobingwui COVID vaccine aja ka eina kapmiphokhaira. Laikhayang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ningsemla Kasar ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Kamjong District Headquarter li khare sāda Manipur State Rural Livelihoods Mission wui office shomihaira. Development and Panchayati Raj wui azingli Manipur State Rural Livelihood Mission kashi eina MSRLM wui office chi Kamjong Headquarter Sabudang li shoda aya tharkat kahaira. Tharkat ranyei chili Chassad Police Station wui Officer in Charge MD Abdul Ghaffar na khamong shomiya. Office tharkat ranyei wui thili Shanao Self Help Group wui kathānabing zanglaga MSRLM wui Rural Development la Shanao SHGs bingwui vang sāmida khalei maramli awareness ranyeila rungmihaira. Awareness ranyei chili chi Kamjong MSRLM Phungyar Block in Charge Jagajit Sharma na thānda MSRLM wui ot ngarut, financial assistance, grants, schemes hikathā khami, training khami maramli hāngchitheiya. Bank account kasho, bank loans kakhui kala leinganongli ot vāshung khami maramlila tamchitheihaira. Ranyei chili KHPC wui Secretary, Shanao Long wui Chairperson, Kamjong Students Union wui President, Raizan Long wui President, Bungpa Khullen Village Authority, Chassad Women Society, Sambui Women Society, Bungpa Khullen Women Society hibing hila vāzanga. Yonchakwui State Level Workshop cum Exhibition ICAR Complex Lamphelpat li aya haophokhaira. Workshop cum Exhibition wui haokaphok ranyei chili North Eastern Hills Region ICAR Research Complex wui Director Dr. VK Mishra na masowa sāda vāzanga. Workshop cum Exhibition chi Association for Protection and Promotion of Tree Bean na makhok khamina. Haokaphok ranyei chili dignitaries bingna yonchak rong lingsangngaroka. IBST Imphal Director, CAU Imphal wui Director of Instruction, CSIR NEIST Imphal wui Senior Principal Scientist, AIIMS wui President, Manipur University, former Vice Chancellor Professor Amar Yumnam athumla ranyei chili vāzanga. Yonchakwui maramli workshop rungda khalei kala exhibition sāda khalei chi aja kupsangra. Zingkum 12 eina 14wui alungli khalei naoshinaobingwui COVID vaccine aja eina kapmiphokhaira. Ithumna theipai, aja hi National Vaccination Day sāda mayondalei. Naoshinaobingli COVID ari kapkhamiwui maram hi Union Health Secretary Rajesh Bhushan na state saikorawui Chief Secretaries li pangmihaira kala naoshinaobing chili aruirui Corbevax vaccine mang misāra da hānga. Khararnaobingwui vang COVID ari precautionary dose chi ara zingkum 60 eina atungbinglila kapmiphokhaira. Kha chi dose kakhane kaphailaga kachāng chiko peikahaibingli miri phara da Bhushan na hānga. Kala precautionary dose kakap chi rida dose khare eina kakhanewui ari chi horzak kappapamki kachina da Union Health Secretary na hāngsanga. Union Health Secretary Rajesh Bhushan na thānda states eina Union Territories bingwui minganinbing video conference li ari mamanat khavai maramli saklāk eina ngasanhaira. Ari chi rida kapkahai horzak miki kachi sāhaoda chi mashoi khavai vaccination teams bingli mathālāk eina tamchithei phalungra kaji hi ngazeka. Chiwui vang states bingna COVID vaccination sessions la rungmilu kaji hi state centre na chizamihaira. Naoshinao ngachaili COVID-19 kakazā risk Chuida leihaokada zingkum 12 eina 14wui alungbinglila vaccine hi mihaosa da katāna kaji hi National Technical Advisory Group on Immunization COVID Working Group wui Chairman NK Arora na hānga. China Singapore vak case chungsangda lei kala India wui khararnao sang kachungkha ari kaphai sālala yanglā haiakha zakshi haipaishina kaji hi Arora na hānga. Assam eina Meghalaya thari maramli chamna khuida mayā khangarok lairik ajawui tarik 27 thang New Delhi li shoisāra da leidalei. State Assembly budget discussion li Meghalaya CM Sangma na kahāng thari maramli mayā khangarok chi Union Ministry of Home Affairs li khanaowa khangasan khuikālaga zatnā ngasak haora jiya. Ministry of Home Affairs li ajawui kachāng hili ngasanra da Sangma na hānga. Cabinet otsakrumbing kala thari maram yangkasangbing chili kazang officials saikora Delhi kakāli zangra jiya. Assam eina Meghalaya thari ngayatda khalei apam 12 ngachaili tharukwui khanaowa tuitak mayā khangarok samphangda Mayo tarik 27 hi thotchanli kasaka zimiksho ngasāra da shitsanga kaji hi CM Sangma na hānga. Maram chiwui Memorandum of Understanding achā kachāng Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na Meghalaya CM Conrad Sangma na shoisāda Union Minister of Home Affairs li misang kahaina. Manipur wui BJP akhokabing party wui central akhokabingli Delhi li vāsamphang haira. State wui caretaker Chief Minister N Biren Singh, former Work Minister Th Biswajit Singh kala State BJP Chief A Sharda Devi zangda state sorkar semki kaji maramli vāngasan kahaina jiya. Chili phonda CM kapangki kaji maramli ngasanra da hānga. State wui Chief Minister kathar kakapang maramli state BJP wui alungli ngakai khangarok maleimana kaji hi party china hānghaira. Biren Singh wui ariha Sagolband MLA RK Imo Singh nala chuhonkam hāngluipapama. Lākhavak Manipur wui Legislature Party Leader election wui vang BJP wui Parliamentary Board na Union Finance Minister Nirmala Sitharaman li observer sāda kapangsang haira. Kala Union Law and Justice Minister Kiren Rijiju li co-observer sāda kapangsang haira. Central observers bing china aja Imphal li ungzanglapai da leidalei. Biren Singh na kahāng thākha, Central observers bing khaung eina BJP Legislature Party wui kathāna kapang khavai kazip pamhaora jiya. Achahon thang tarik 9 thang India wui missile Pakistan li vākatāwui maramli aya Rajya Sabha li ngazek haira. Missile chi accident eina chiho kahaina da otshot chiwui ningai khamā phongshokda Defence Minister Rajnath Singh na Parliament li kahāng, India wui missile system chihānpailāka kala safe sālāka kaji hi hānga. Maram chi saklāk eina rikakhari haophok haira kala otshot chiwui vang eina operations, maintenance kala inspection kasāli zatkhana standard operating procedure la India na review sādalei da hānga. Procedure li makakashung khavāt theiakha chi mashungkhuira da Rajnath Singh na hānga. India wui Armed Forces mathālāk eina train sākahai kala discipline leilāk kahaibing serna kaji hi hānga. Ithumna phaningungpai, maram hiwui vang Pakistan na maringkaphā phongshokda missile kathāda chiho phaphā haokhala kaji, rikakharili Pakistan na zangra kaji hi hānghaidalei. State Legislative Assembly elections atamli law and order wui vang da license Naomei Police Station li misang khangasak chi ara election kupsangda mishok phok haira. Maram hi aya Ukhrul District wui Additional Magistrate na chizi khami mishokda licensed guns or arms police station li misang kahai saikora chi license kasing akhavābing chili mishok haolu kaji hi kaso haira. Kshetrigao AC wui NPP MLA Sheikh Nurul Hassan wui kakatomnao 11li police na tukhui haowa da makhamayā phongshok haira. Sheikh Nurul Hassan na MLA otpamwui eina tuingashit khami ranyeli vākhavai atamli awui shimli leikasā ali kakatomnao 11li tukakhuina jiya. Imphal East SP na thānda tukakhui chi search warrant la mazangla kasāna kaji hi hāngda Manipur Police wui otsak chi House li temkashina kaji hi MLA china hānga. Kshetrigao AC MLA Sheikh Nurul Hassan na maram chiwui vang Governor eina Pro Tem Speaker li memorandum misang haira. Police na chithāda tukukkhui chi maram chi Caretaker Chief Minister Biren eina ex-minister Biswajit lila paomida CCTV footage li chitheimi haira, kha ani khanina khikhakha mashokmithuwa da MLA Nurul Hassan na maringkaphā phongshoka. MLA chiwui kakatomnaobingli tukkakhuili makhamayā democratic protest la sāda, chili police na excessive force chichina kaji MLA china hānga. Maram hi Governor eina Pro Tem Speaker na yangsangmida Imphal East SP, Additional SP, Porompat Police kala CDO unit OCs bingwui tungli action khuimilu kaji hi pohaira. Maram hiwui vang All Manipur Muslim Students Organization nala general strike sāda police na tukkhui kahai tharāda akha chili khi condition khala maparla chihomi khavai demand sāhaira. Strike kasā chi matailāk eina Hata kala Porompat DC Road li marmeikap sāchitheida police na tear gas kap, mock bomb shichinda yarui ngathan ngasak khavai sāya jiya. Mibing chili maram mahāngla tukkakhuina da yaruina Porompat Police Station lila vālaga chiwui gari vāshao khaimida rot khamarat shokhaira. Chili Head Constable shanao akhala sāzāhaowa jiya. Lakhavak Kshetrigao AC wui BJP ot kasānaobing kala kakatomnaobingli NPP workers na kakhehen sāhaira da phendalei. BJP Kshetrigao Mandal wui General Secretary Ayekpam Diben na kahāng, NPP na khayui ringkaphā mayonreklaga BJP wui mili ngalungkui eina katham, khamachit, naomei kakap hikathā shokhaira da hānga. Kala chikathā rot khamarat chi election result shokthang eina shokra kahaina da Diben na hānga. Achonthang ngayāla BJP li kakatomnao akhawui shimli zakmai makatheina naomei rākap kasangla shokhaira da hikathā shokta khalei hi mashoklui khavaila khayonnaobingli tandi miranmi khavai authorities da yangsangmilu da BJP Kshetrigao Mandal wui General Secretary china kapo sāhaira. BJP kakatomnao kathumwui shimli lungkui kathamla naomei kakapli sākazam mihaoda chila BJP Kshetrigao Mandal na vāyangsangmihaira da hānga. Maram hiwui vang All Manipur Muslim Students Organization nala general strike sāda police na tukkhui kahai tharāda akha chili khi condition khala maparla chihomi khavai demand sāhaira. Strike kasā chi matailāk eina Hata kala Porompat DC Road li marmeikap sāchitheida police na tear gas kap, mock bomb shichinda yarui ngathan ngasak khavai sāya jiya. Mibing chili maram mahāngla tukkakhuina da yaruina Porompat Police Station lila vālaga chiwui gari vāshao khaimida rot khamarat shokhaira. Chili Head Constable shanao akhala zanghaowa jiya. BJP MLA Th Biswajit eina awui preivawui tungli arrest warrant mishokhaira. MLA Th Biswajit kala awui preiva Junreiwon anili special trial case akhawui vang court li rākhavai holaga anina makhavāwui vang Court of Special Judge na aniwui tungli bailable arrest warrant mikashokna jiya. Court china aniwui dispensation application la makhuisangmithura da hānga. Ithumna theipai, achonthangwui election wui vang affidavit mikasangli Biswajitwui tungli pending criminal case leiya kaji mention masāmana jiya. Ukraine na rai ngasungda khaleili ngachon khavai hackers lakh kathum kada cyber war li volunteer sādalei. Hackers bing china khokkha sāda Russian website li attack sāki kajina da hānga. Cyber attacks, threats kala Check Point Research na kahāng athishurda Russian na rai katāwui khani kathum alungli, kathum thang alungli Ukrainian military eina sorkar sector li online attack kasā 196% na chungkasang theikhuiya jiya. La Russia li cyber attack kasāla teomeikha 4% eina chungkasang theikhuiya da hānga. Russia na va cyber attack masālākmana kaji hi hānga. Raivak Russia wui raimina Ukraine wui Kherson li full control khuihaira da Russia wui Defense Ministry spokesman na claim sāya. Ukraine wui capital Kyiv shong attack kasā marsangdalei. Aya NATO member wui minganin kathum Kyiv li vāzangkhavai sādaleilakha, Kyiv wui ruichumnao pamkhavai pamli Russia na strike sāluida mi thisanghaira. Poland, Czech Republic kala Slovakia wui kathānabing Kyiv li NATO wui kakatom chitheida vāki kaji kasāna da hānga. Russia na attack kasā chili mathang 15 kakā shimlila sāzada mei chuishoklaga Shannon katāli teomeikapta mi akha thihaowa kala tarākha pankahai pao samphanga. Ngalei khani chān ngazek zatsālala aruirui tuitak tāki kaji thakna fuiya da Russia wui Kremlin spokesman na hānga. Lākhavai Ukraine hi NATO li mazangmarali kaji hi Ukraine naobingna accept sāphalungra kaji hi Ukrainian President Zelensky na hānghaira. Ukraine rai apamwui eina yamzatda khalei mi mashing 3 million kahaira. Kala raiwui angaretli yangakha second kachida nao akha refugee ngasādalei da UN na hānga. UK vak vodka zangda Russia wui eina ot ngarut import kasāli tariffs marlāk eina parmihaira. Latluishitta ajawui khamataiya paobing. Kamjong District Headquarter li khare sāda Manipur State Rural Livelihoods Mission wui office shomihaira. Yonchakwui State Level Workshop cum Exhibition ICAR Complex Lamphelpat li aya haophokhaira. Zingkum 12 eina 14 wui alungli khalei naoshinaobingwui COVID vaccine aja ka eina kapmiphokhaira. Aja pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho sāserranu.